You're live. Okay. Já, ég var að kom daginn og nú er ég búin að vera edru í tvo mánu og eitthvað og þið sjáu það bara á andliti á mér því að ég þarf ekki að telja dagana. En já, ég fekk eitthvað voðalega drama, hérna, en það er ég drama king, sko. Hérna, já, ég fekk svona síðhvörf, alveg bara, leið eitthvað illa og bla, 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 og fór að vorkina sjálfu mér og svo hugsaði ég bara, why not, ég á það skilið. Menna, ég þó allavega hana ennþá edru, þannig að, og mér finnst eins og ég sé svona að ganga, svona eins og ég sé að þroskast svona líka, þetta er svona smá þroskamerki líka að ganga í gegnum. Svo talaði ég veit sem var í AA og hann hérna var alveg, já þú ert sko á réttri leið. Ég er náttúrulega búin að ég þekki AA alveg mjög vel og allt þetta sko. Þannig að hérna, AA er ekki dýtt fyrir mig sko. En ég nota aðlega hugræðin atferðlis meðferð sem dugar fyrir mig, sko. Þá fer ég að grafa miklu dýpra ofan í sálar lífið og heilin á mér, hann er að blómstra núna, nú er að opna, þú veist, nýjar, hérna, svona, bara það sem maður er búin að vera að blokka í lífinu. Það er að opnast núna og nú verðum að bara að takast á við það. Það er svolítið svona, svolítið bara fallegt og gera bara með æðruleysi og já, ég held að æðruleysi sé bara að vinna með manni. Og þessi tvö fallegu fyrirhildi sem er á andlutina á mér. En hérna, já, einhvern veginn ég ætla að láta vita að ég er hress og kátur og bara hefur ekki liðið betur. Ég er búinn að vera með eyrnabólgu sem er skrítið og það er alveg að kíkja það, fara til læknis á morgun eða eitthvað. Ég veit ekkert hvernig það er að fara að ná til læknis á þessu tímabili, sko. Maður er alveg hættur að lesa fréttina í dag. Alveg hættur. Maður bara nennir því ekki. En ég elski ykkur og love.